Humelela emhakeni yaleyo. Ni ta va ni ndla xihoxo loko ni nga khensi n'wina haleno ku va loko mi ta mi ri kona eka siku ra namuntlha ku ta dyondzisa Xikwembu. Moni ku ri ka siku ra namuntlha Xikwembu xi hi endle hi tintswalo eka maxelo lomo saseka swonghasi, maxelo lama nga ni mpfula, maxelo lama nga hiseki kumbe maxelo lama nga titimeleki. Sweswo hinkwaswo ko va tintswalo ta Xikwembu ho fanekele hi khensa. Handle kumeka ni moxa nkarhi ku ya emahlweni ku karhi already se wu fambile swinene. Lava nga na tibibele a hi yeni kun'we hi ya pfula eka buku ya Matimu ku nga buku ya ti-First Chronicles laha hi nga ta hlaya kona chapter 14 hi sungula ka verse 10 ku ya fikela eka verse 25. Lava va yi kumeke va nga ta hlaya a va hi hlayeli yona va tigedlile va free leswaku hi ta dyondza kun'we eka siku ra namuntlha. Kutani Davhida a vutisa timhaka eka Xikwembu a ku, Leswi ndzi humaka ndzi ya lwa ni Vafilista, xana u ta va nyiketa emavokweni ya mina xana? Hosi Xikwembu xi hlamula xi ku, Yana, hikuva ndzi ta va nyiketa emavokweni ya wena. Hiloko Davhida a famba a ya a ya lwa na Vafilista. eBala, eBala Perasimi, a va hlulela kona. Kutani a ku, Xikwembu xi, Xikwembu xi fayile valala emahlweni ka mina, xi hangalasa tanihi ndhambi ya mati. Hikokwalaho, ndhawu yeleyo yi thyiwa vito ra Bala Perasimi, hileswaku, N'wini wa ku faya. Tlula na verse 13 mi ya fika ka 15. Tlulani 12 mi hlaya 13 mi ya fika ka 15. Vafilista va tlhela va huma va huma nyimpi va hlasela Vaisrayele enkoveni wa wa Refayimi. Davhida a engeta a vutisa timhaka eka Xikwembu, kambe xona xi hlamula xi ku, U nga va u nga va koma u nga va kongomi kunene, kumbe kambe keketela u ya hi le ndzhaku ka vona. Laha laha ku langutanaka ni mirhi ya mabaka. Kutani loko a twa mpfumawulo wo fana ni swigingi swa vanhu ehenhla ka mirhi leyi ya mabaka, swi lulamise hikuva mina Xikwembu ndzi ta va ndzi ku rhangele emahlweni ku ya hlasela mavuthu ya Vafilista. Davhida a endla hilaha Xikwembu xi n'wi leriseke hakona, kutani Vaisrayele va hlula Vafilista, ku sukela eGibiyoni ku ya fika eGezere. Ndhuma ya Davhida Hi leyi ni nga yi khoma yi hlayeka hi ndlela leyi. Vakorinto vo sungula chapter 14 verse 10 12 hi tlula 13 ya hlaya hi tlula 12 hi hlaya 13 va fika 15. And David inquired of God, saying, Shall I go up against the Philistines? Will you deliver them into my hands? And the Lord said to him, Go up, for I will deliver them into your hands. So they went up to Baal Perazim, and David defeated them there. Then David said, God has broken through my enemies by my hands like a breakthrough of water. Therefore, they called the name of the place Baal Perazim. Then the Philistine once again made a raid on the day. Therefore David inquired again of God. God said to him, You shall not go up after them. Circle around them and come upon them in front of the mulberry trees. And it shall be, when you hear the sound of marching in the top of the mulberry tree, then you shall go out to the battle. For God gone out before you to strike the camp of the Philistine. A hi tshikeni. Xikwembu lexi hanyaka ni le ka ntikana wa siku, Hosi ya tintswalo wa ku tshembeka. Tilo ra mina hi rhandza ku ku khensa hikwalaho ka rito ra wena lexi Xikwembu xa tintswalo xi hlayiweke emahlweni ka hina eka mixo lowu. Xikwembu xa tintswalo loko rito ra wena ra ha wile evuton'wini bya hina, na khongela ka ni titsongahata Xikwembu xa mina, famba vulavula hi ku Xikwembu xa ku vulavula. Famba vulavula ku Xikwembu xa ku vulavula ni le ka nhlikani lowu. Na khongela Jehovha tintswalo ndzi pfune. Hi laha vana va wena Xikwembu xa ku lulama va ha tshamisile. Moya lowo kwetsima nghenelela loyi a ya ku dyondzeni ka rito ra wena. Teka ndzhawu ni alela moya wu kumbe wi mavana na Sathana ma ku disturba eku hlayeni ka rito ra wena. Hi pfune hi kotisa leswaku rito leri Xikwembu xa tintswalo ri tshama evuton'wini bya hina, ri hi hlohlotela, ri tshama evuton'wini bya hina, ri hi pfuna ku ya emahlweni. Ha ku khensa namuntlha ni mundzuku laha nga heriki. Evitweni ra matimba ra Yesu. Amen. Haleluya. Ni le ka nhlekani wa siku ra namuntlha leri ri ri phata na vutomi bya mina leswaku tanihi kereke ya Xikwembu hi ta hi ta hlohlotelana kumbe hi ta hi ta dyondza kun'we hi ku vutisa eka Xikwembu. Haleluya. Laha hi nga hlaya kona hi twa leswaku ri Vafilista va ta ku ta lwa na Davhida. Endzhaku ka loko Davhida a ku mafurha leswaku a va hosi ya Israyele, hi vona sweswo swi khumba vutomi bya nala, kutani nala a ta ta hlasela eka mutotiwa wa Xikwembu. Laha namuntlha hi nga hlaya kona, hi kuma Davhida a endla mhaka leyi rhandzaka ku va tanihi kereke ya Xikwembu hi yi tekela enhlokweni, ku nga mhaka ya ku vutisa eka Xikwembu hi nge se endla swilo swa hina. To inquire of God before taking any step. Kodwa ku loko Davhida a vona nyimpi ya Vafilista yi kona ku ta lwa ni Vaisrayele, lexi a xi endleke i yile emahlweni ka Xikwembu a ku, Xikwembu, na khongela hikwalaho ka nyimpi leyi. Xana nyimpi leyi ni nga yi landza ke? Tanihi vana va Xikwembu, loko swilo se swi humelela evuton'wini bya hina, hi laha nala se a pfukaka kona evuton'wini bya hina. Ku laveka vanhu lava nga ta ku Xikwembu, loko se swi te tano, ho fanekele hi endla yini? A hi tekeni ku fana na Davhida ku ri nala a nga vileli hi vutomi bya hina loko byi nga se boxekeke. Mara ke once vutomi bya hina se Xikwembu xi hi pfuna, hi laha na nala a vaka kona ku vavisa ni vutomi bya hina. So a hi dyondzeni ku ri loko xiyimo xi ta tanihi kereke ya Xikwembu, ho fanekele hi vutisa ka Xikwembu ku Xikwembu, xana eka xiyimo lexi ho fanekele hi endla yini? Kumbe eka nyimpi leyi hi nga lwa na yona ho fanekele hi hanyisa ku yini? Haleluya. Na tipoyinti tinharhu leti rhandzaka ku va hi fona ya tshama ehansi. Ku ri tanihi Mukreste, tanihi n'wana wa Xikwembu, ho fanekele hi ti endla loko nyimpi yi tshuka yi humelela evuton'wini bya hina. Moni ku ri eka vutomi bya hina, ku hava loyi a nga ta ku ri nyimpi a yi kona evuton'wini bya yena. Nyimpi lowo biha, siku leri hi nge te hi amukela Yesu Kreste tanihi Hosi ni Mupfuni wa vutomi bya hina, hi laha hi nge te ri se nyimpi a yi sungula. Hi laha hi nga declare nyimpi hi ku ri se hi lwa na wena, wena Jawulosi ku nga nyoka ya khale, wena Jawulosi ku nga mukanganyisi, se hina hi suka a ha ri va wena hi ya eka mfumo wa Xikwembu lexi hanyaka. Se hi ndlela yaleyo loko hi ri eka mfumo wa Xikwembu lexi hanyaka, Ku na leswi Xikwembu xa hina xi nga ta hi endlela swona. Kutani loko xi swi endla, then swin'wana ta kota nala ku va a pfuka tinyimpi eka vutomi bya hina. Se loko nyimpi se yi pfuka, nyimpi yi suka, ho fanekele hi endla yini na? Ho fanekele hi ya ka Xikwembu, ku Xikwembu hi le ka xona, hi le ka mfumo wa xona, ku Xikwembu loko te tano, hi fanekele hi hanyisa ku yini? Going back laha hi nga hlaya kona kumbe ku vuyela laha hi nga hlaya kona. Hi twa Davhida Xikwembu xi n'wi letela ku ri famba i ya lwa hi ndlela leyi ta hlula. Loko Davhida a ta va tekile ku yingisa ka Xikwembu a tirha hi kona, hi vona a hlula nyimpi. Evuton'wini bya Davhida i ni tinyimpi to tala leti lava kotaka ku va va landzelerisa mhaka matimu kumbe ku landzelerisa leswi vulaka ti-statistics. U le tinyimpi ta ku tlula va 60 something, 65 ku ya kwele henhla. Kambe eka tinyimpi teto hinkwato ka tona, a nga zanga a va na nyimpi na yin'we leyi a nga tshama a hluriwa, hi ku ri loko nyimpi yi va kona, a vutisa Xikwembu hi malwelo ya nyimpi yaleyo. Se hi ndlela yaleyo a humelela. Hi ndlela yaleyo a hlula tinyimpi ta ku hambana-hambana leti a ti ta evuton'wini bya yena ku ta lwisana ni vutomi bya yena, tin'wana ku ta lwisana ni vana va yena, kun'wana ku ta lwisana ni swa ni rifuwo ra yena, Kun'wana ku ta lwisana ni vanhu va yena, kambe hi ku Xikwembu a hlula. Laha ka buku ya matimu kumbe buku ya Chronicles, hi vona Davhida loko Israyele loko Israyele Xikwembu xi yi pfunile xi yi vekela hosi endzhaku ka ku va Saul a tshiki Xikwembu, kutani Xikwembu xi n'wi tekela hosi xi tota Davhida swi khumba nala. Nala evuton'wini bya hina i tele swilo swinharhu, ku nga ku dlaya, ku lovisa ni ku herisa. Kambe Yesu Kreste i tele ka hina ku tisa vutomi lebyi nga heriki. I ku hambana ka lavambirhi. Se loko hi masiku hinkwawo nyimpi yi va yi ri kona, nyimpi yin'wana a yi telanga ku ta yi dlaya. Kumbe nyimpi yin'wana ku va hi kota ku yi hlula i ku va hi kota malwele ya yona. Lava landzelisaka swa a va ta vona ku ri ka lava va nga trainiwa ku fanele ku lwa nyimpi, ku na lava va lwaka va ri emoyeni, ku na va lwaka va ri ematini, ku na lava lwaka ku ri ku famba hi kunene. Teto i ti-department leti nga kona ka SADF kumbe South African Defence Force ku va va sirhelela tiko ra South Africa. Se na hina swi ri loko nyimpi yi fanele yi lwiwa, yi lwiwa yi ri ndzeni ka mati, loko ho famba hi ya lwa hi timovha tinene hi ya ku hluriwa nyimpi yaleyo. Loko nyimpi yo faneke yi lwiwa ku lwiwa hi ti pitifayila swa nyimpi, hina hi famba hi swikepe hi ya ku hluriweni nyimpi yaleyo. Se hi fanele hi vutisa ka Xikwembu ku nyimpi leyi yi lava hi lwa hi ndlela ya njhani ka ku ta ku hlula. Haleluya. A hi vutiseni ka Xikwembu, Xikwembu xi ta hi direct ku ho fanekele hi lwa njhani. Hi twa ku ri a va hlula. Loko a va hlula, a tlakusa Xikwembu hikwalaho ka ku va xi n'wi pfunile. A ku eka ndhawu leyi a nga va hlula ka yona, i ta yi thya leswaku ri Baal-Perazim, leswi vulaka ku ri Xikwembu xi hlule valala va xona hi ndlela leyi a yi fana na mati lama khuluka hi ndlela ya matimba. Ku ri xihlambanyiso xexo xa ku ri lani ku ri matimba ya Xikwembu. Mone ku ri lexi xi endla ku ri Sathana xi n'wi heta matimba i ku loko nkama wun'wana Xikwembu xi hi pfunile hi kota ku hlula, hi yima hi vula vumbhoni. Loko hi vula vumbhoni hi tiyisa lavaya va nga ka xiyimo lexiya, lava nga ku heleni ka matimba kumbe va nga tsana ku ri xana na leswi Xikwembu xi ta va endlela. Loko ku Xikwembu hi fana na Davhida hi ku hi ku ndhawu leyi hi vula Baal Perazim. Hi ri, Xikwembu, hi vone matimba ya wena ya hi pfuna. Mone ku loko nyimpi va yi ri kona ekaya, yi nga ta nyimpi hi vutomi bya n'wina, mi athakiwa hi vuvabyi. Loko nyimpi yaleyo yi hela, ku nga ta nyimpi ya vana. Mi kuma ku ri mi swa mi va kahle mhani wa xikhongelo ma ke vana va n'wina leswi va swi endlaka a swi fambelani na vana mhani mukhongeri ivi sweswo i nyimpi leyi mi nga ta ta na yona se swo lava mi ya swa Xikwembu ku loko swi te tani nyimpi leyi ni yi lwa hi ndlela yihi kutani Xikwembu xi ta mi pfuna malwele mi ya hlula nyimpi liya ivi mi ta yima ku Xikwembu ni vonile matimba ya wena hi twa ku ri a ku na mhani un'wana. Mhani loyi, nyimpi leyi a yi ri evuton'wini bya yena a ku ri vana. Hi twa va ri mukhongeri wa matimba swinene, a hamba a khongela, a khongelela vana va yena. Loko mfundhisi va nge tiseministara a ku va yena a rhangaka a fika a khongela, Xikwembu pfuna nandza wa wena, leswi na leswi a swi humeleli. Kambe le kaya leyi a ku na nyimpi a yi ri kona. Nyimpi ya vana va nga yingisi, va famba va ya emabyaleni, va famba va endla swo biha, ku nga milandzu. Left, right, center. Kambe wansati wa Xikwembu a yima a khongela Xikwembu na khongela eka nyimpi leyi. Ni kombi laha ni fanelaka hi kona. Xikwembu xi ku khongela ntirho wa Xikwembu. Loko khongela ntirho wa Xikwembu hi leyi nyimpi leyi fanele yi lwisaka xiswona. Kumbe khongela ntirho wa Xikwembu laha fanele a chumayela. I ndlela ya ku lwa nyimpi leyi eka yona. Hi twa ku ri vana lava a va dakwa ku fikela ka ku va nga swi tivi na ku aka hi kwihi va fanele va heleketiwa hi bava. Ko twa ku siku rin'wana va kuma lowukulu a wini hikwalaho ka ku tswotsiwa kumbe hikwalaho ka muganga a nga swi aka hi kwihi. Va ku un'wana ka mani kumbe un'wana wa ka mani loyi va ku ya luya wa ka mhani mukhongeri loyi va hi belaka wa masiku hinkwawo va ku Xikwembu Xikwembu mhani n'wana wa yena hi loyi i wini hikwalaho ka byala. Kambe ku mhani loyi a ku si Xikwembu ku ri no fanele lwa hi sayirini sweswo a swi nga n'wi heti matimba hi ku a tiva laha a endlisaka xiswona. Aleluya. Ko ta ku va n'wi rhwala hi bara va n'wi yisa ku ha mhani mukhongeri hi loyi n'wana wa n'wina. Munhu ku tinyimpi tin'wana u ta mi thyisa na mavito kambe loko wo yima hi ku Xikwembu nyimpi leyi u fanele hi lwa njhani hi ta vona Xikwembu ta nyika matimba. Lava tshembaka Xikwembu ku ya Isaya chapter 40 va engeta ku matimba lamantshwa. Nyimpi ta va yi ri kona evuton'wini bya wena kambe Xikwembu xa ku tshemba xi ta ku nyika matimba lamantshwa. Matimba ya kota ku yima, matimba ya kota ku lwa hi ndlela ya kahle mi lwa na nyimpi liya ku kondza hi yima hi ku Xikwembu i Xikwembu xa ku lulama. Ko twa ku ri mhani luya a fika laha Xikwembu xi nge te ri ta ku kombela i ta i vuya haleni ka mina. Hi vula hi ri laha a hi hanyi laha nga heriki. Mhani luya a lova. Loko a lova a ya lahliwa ku fana na un'wana na un'wana, ku va na nkosi a lahliwa hi munhu ku hi Mugqivela. Hi Sonto vana lavaya va khoma michini va tshama va wu khoma evuton'wini bya vona. Va ku loyi a hi khongelela hi swi vonile se i lovile ka ha ri la la nga ta hi khongelela. A hi famba hi nwa mabyalwa hi nga cheleriwi number one. A hi famba hi tlela kona mhaka ku ka ka ha la hi dlayaka. A hi famba hi endla swo biha ku nga ri a hi a hi endla vubihi hi ku ri mhani a hi khongelela. Se leswi mhani a nga ri ki kona hi nga n'wi lahla tolo i mani a nga ta tlanga ntlangu lowu. Kota ku ri va twanana ku ri Xikwembu xa mhani lava lava hi nga lahla tolo lexi hi nga xi vona xi hi hlayisa hi teka xona. Hi vonile mhani hi karhi endla swo biha va karhi va khongela. Mina mundzuku ni ta pfuka ni ya kerekeni va twanana. Ko twa ku ri a ni vana va mhani mukhongeri na vo tiva ku a kereke ya ku hikwalaho ku gospel hikwalaho ka ka bangi ku ri kereke nghena hi nkarhi muni a va swi tivi. Van'wana va pfuka nampundzu hi va ma 6 o'clock a hlamba ku ni ya kerekeni a na nga swi kereke hi nkarhi muni. Lowun'wana yena a pfuka a hlamba ku ni ya kerekeni. Va pfuka va ya endzhaku ka rifu ra mhana vona. Se munhu tinyimpi tin'wana loko se hi hlurile hi kota ku vona mihandzu ya tona leti ku leswi a kha swi khongela hi leswi mihandzu ya kona loko se hi swa Xikwembu. Mara loko ku ri mhani luya a ta va ti vavisile vutomi bya yena ku ri xana Xikwembu xa kona xi kwihi nakona leswi Xikwembu cinca vana lava nakona Xikwembu a swi vi so a swi le ku humeleleni a ta nga yi vona mhaka ya ku vana va yena va ponisiwa endzhaku ko lova ka yena. Ko twa ku vana lava va fika ekerekeni vanhu va hlamala e vana lava ku humelele yini namuntlha. Xikwembu ku va ni mitsundzu swa ni kereke Xikwembu Xikwembu na matirhelo ma xona. Nyimpi yaleyo yi nga ku vaviseni ka ka vutomi bya n'wina. Nyimpi leyi loko fanele mi wisa swi mi vavisaka hi masiku hinkwawo. Loko namuntlha hi nga yi lwa hi ndlela different ya ku va hi byela Xikwembu Xikwembu loko swi te tani no fanekele mi lwa hi ndlela yihi. Hi ta yima siku rin'wana hi ku Xikwembu hi ku vona hi hlulela valala va hina ku fana na ndhambi leyi a yi khuluka eBaal-Perazim. Ko twa ku hi ndlela yaleyo va va vatirheli va Xikwembu ku va vona va seketela ntirho wa Xikwembu, ntirho wa Xikwembu wu tlakuka, kereke mhani mukhongeri yi tlakuka hi mikhongelo leyi mhani mukhongeri a swi va yi vekile kwala ka vana va vona. Mona ku ri eka swiyimo swin'wana eka vutomi bya n'wina xiyimo xexo rhanga ta mi khutaza ku ri a xi tanga ta mi kukula a xi tanga ta mi herisa. Rito ra Xikwembu eka buku ya Isaya ri komba kahle loko nala a ta khoma ndhambi Xikwembu xa hina ta tlakusa xitandati. Loko nyimpi yi ta yi hisa evuton'wini bya n'wina loko mi inquire ka Xikwembu Xikwembu ta nyika direction ya ku ri se mi ya lwisa ku yini. Aleluya. Se hi ndlela yaleyo na mi khutaza ku ri ka timhaka ta hina hi nga pfuke hi masiku hinkwawo hi tirhisa matimba ya hina. Hi nga pfuki hi masiku hinkwawo hi tirhisa vutlhari bya hina kambe a hi dyondzeni ka Davhida ku ri nyimpi leyi hi lwisa ku yini. Haleluya. Hi ku tsemakanya ka verse 13 kota loko a ta va a hlurile Nala a nga tlanga na va tshama va hluriwile. Mi n'wi vonile Xikwembu xi n'wi pfune xi n'wi hlurile. Hayi kona. Nala i na plan B. No tshama na n'wina loko Xikwembu xi mi pfuna. A ma ha vuli nchumu hi Xikwembu. No tshama na n'wina Xikwembu xi mi hundzisela nyiko lowuya. Se mi rivele mi celebrate ku tlula mpimo hi ku yirisiwa laya. Kasi nala a nga rivalanga. Kodwa ku nyimpi yi tlhela yi va kona nakambe. Nala a tlhela strike nakambe ku na tlhelela. Ni nga va ni nga swi twisisi swona sweswo mina. Kodwa ku ri Vafilista va tlhela va endla vuthu lerikulu va ta hi bya gova ku ya hlasela Davhida. Davhida yi ku ri ka nyimpi ya yena a endla yini na? A ku ka Xikwembu, a ku, Xikwembu, hi laha va wina kambe, xana ndzi ndlisa ku yini? Xana na tlakuka ku ya lwa na vona ke? Xana na tlakuka ka va lwisa ke? Manuku loko va mina na n'wina, u ta twa ku ri hayi, ni swi vone ndzi ndlise ku yini? Ni ta fika ni tivisa ni nga swona. A hi dyondzeni ku ri ka everything hi vutisa Xikwembu. A hi dyondza xin'wana na xin'wana hi vutisa Xikwembu. Lexi hi tsandzaka ku vona matimba ya Xikwembu i ku ri hi tirhisa vutlhari bya hina. Hi tirhisa ti-advice ta la misaveni ku nga ri advice ta tilo. Then hi ndlela yaleyo hi nga koti ku va hi lwa nyimpi leyi nga ta humelela. Amen. Datoto hi vona lava ni nga va hlula masiku hinkwawo ni va hluli ku fana na switlanginyana. Sweswi a na swi ni ta va ndlisa ku yini. Mara a nga tlangi swona. I ka Xikwembu, Xikwembu xi ku i nga va i nga va lwisi this time until ni komba sayini yo karhi ku ri na wena hi va ka hina a hinkwaswo swi vutomi bya hina loko swi humelela ho fanekele hi hlongorisa na swona ho fanele tsutsumisa ho fanekele hi yingisa hi va na nkarhi wa ku Xikwembu i ri yini leswi titaka a ndle nyimpi Mi nga yi hlula nyimpi ya ku va yi kongoma na vutomi bya n'wina kumbe na makhongelo. Mahekelo ya vana va n'wina ya ha lava swikhongelo, ya ha lava sweswi mi nga hlulisa swona. E-e, yi lava hi twa Xikwembu xi ri yini loko se ku ri vana kumbe loko se ku ri vamakhelwani kumbe loko se ku ri va yini ku ri ve le ntirhweni kumbe loko se ku ri yini ku ri va vaakatiko ya lwisa ku yini a wa ha lwisi swona leswi va fanele lwisa swona. Haleluya. Kota ku Xikwembu aka verse 14 Xi ku ri i nga va landzi straight, keketlela hi tlhelweni ra vona. Kutani i fika eka misinya ya rhebeyila, i yima ku okozana kumbe ku vandlekana na vona. Loko u twa swigingi swi va kona ehenhleni ka misinya ya mirhebeyila, swi tivi xikan'we-kan'we ku ri Xikwembu se xi rhangile ku ya lwa na na valala va wena, then u ta va lwisa. Kangani mhani hi nga twangi Xikwembu hi nghena hi endla swilo hi matimba ya hina? Kangani muntshwa i nga twangi Xikwembu i nghena i endla project yo karhi evuton'wini bya wena? I expect ku Xikwembu i na long run ku a ku fambeni xi ta nghenela xi ku pfuna. Namuntlha eka siku ra namuntlha rhandza ku hlohlotela ku a hi dyondzi ku endla swilo hi ndlela ya right kusuka emasunguleni hi twa ku Xikwembu xi ri yini then hi ta vona ku process leyi ya Xikwembu xi nga ta vulavula hi ka yona xi lava yi famba njhani mara loko endla mistake ya ku ri hi nga twi Xikwembu hi ku swi ta hi kuma mahlweni hi ta va hi xandla fanele fanele yi endlele ku ri yi chela mati hi la kukulu ma huma hi la kutsongo se loko xandla fanele u ta humelela yini ta va hi kaya mati gova lexitsongo hi la ku chela ka lexikulu it won't happen kumbe swi nge tirhi se ka siku ra namuntlha na ku hlohlotela kereke ya Xikwembu loko hi ta vona ku Xikwembu xi hi endlela swona a hi dyondzeni ku yingisa kumbe hi ya vutisa ku Xikwembu ho fanekele hi endla yini ka siku ra namuntlha ntirhisa kwa mhaka ya hina i ku ri ku vutisa ka Xikwembu leswaku ta hlula tinyimpi ta hina rito ra Xikwembu ri vula swona eka buku ya Varhoma chapter 8 verse 37 Yi ku loko swi ri tano, hi nga ku yini ka mhaka leyi? Loko Xikwembu xi ri na hina, i mani a nga laka na hina a hi hlula ke? Loko nyimpi hi faneleke hi lwa nyimpi hi hlula kumbe hi nga hluriwi, Xikwembu xi fanele xi ri on our side. Loko Xikwembu xi ri tlheleni ra hina a ku na nyimpi na yin'we leyi nga lwaka na hina yi hlula. Then handle ka ku dya nkarhi na nga kumeka ni vula ku hi ta 3 leti nga kumeka loko hi fanele hi lwa nyimpi ya kahle ku va Xikwembu xi va sateni ra hina ho fanele hi tirhisa. Point number 1. Ku va hi vona Xikwembu xi ri tlheleni ra hina ho fanekele hi endla leswi vuriwaka ku ri i ku va hi amukela Yesu Kreste number one. Loko ho amukela Yesu Kreste tanihi Hosi ni Muponisi wa vutomi bya hina, hi teka Yesu a va Hosi eka swilo swa hina hinkwaswo, hi ta vona nchumu wihi kumbe wihi hi nga ka nyimpi yaleyo hi nga yi hluli. Lexi hi karhataka tanihi vana va Xikwembu kumbe lexi karhataka i ku va ka va nga amukeli Yesu. Tanihi Hosi ni Muponisi wa vutomi bya hina, kambe swin'wana ha ha dawula. Swin'wana ha ha hikwalaho ka mikhuva yin'wana hi endla ku matimba ya Xikwembu ma nga vonakali. Loyi a amukele Yesu ko twa ku ha fa munhu wa khale wa fa, ku pfuka munhu wa nyuwana. Ni vulavula yini hi munhu wa khale na? Ni vulavula hi mikhuva leya khale leyi munhu a ri ka yona. Loyi a amukele Yesu tanihi Muponisi wa hi Hosi tanihi hi Hosi ni Muponisi wa vutomi bya hina, leswa khale swa suka. Loko ku ri a mi tiviwa hi ku caca, ku caca swa a swa ha ri kona. Loko a mi tiviwa hi ku hleva, ku hleva swi fanele swi suka swi hambana na n'wina. Then mi ta vona ku loko ku Xikwembu hi fanekele hi famba njhani, xi ta mi direct. Loko mi ta mi amukele Yesu Kreste, ma heke leswiya swa khale munhu wa khale a hanya ka n'wina. I'm telling you, hi ta khongela, va mi khongelela, famba xikhongelo xa entshaveni, famba xikhongelo xa ematini, famba xikhongelo xa exigangeni, ku nga humeleli nchumu. Hikuva yini na? Vutomi bya hina a hi byi alayinanga. Lava tivaka mhaka ya timovha, loko movha u nga ri alignment wa tika ku wu dirayivha. Kumbe loko movha mavhilwa ma wona ma nga landzelelani kahle, wa koka movha wolowo mi ta kha mi lwisana na wena na wona ku va mi famba mi ya laha mi fanele mi yaka kona. Se loko hi amukele Yesu tanihi Muponisi wa vutomi bya hina, ho fanekele hi huma, hi pfumala ku huma. Van'wana hi trap-iwile eka vutomi bya ku va ku disappoint-a vanhu, ku disappoint-a vanhu. Va ta ha mete chala, hayi ku na n'wana a hleka ku mina ni ha ri kona. Hayi yena wa muzalwana mhakeni ha ri na ha hanya kwele misaveni. Ndzi ya ku obey ende xi chavisaka worst part i ku ri ha swi tiva ku leswi wrong wa loko swi wrong hi nga swi papalati hi to to vona munhu wa kula a endla swa wrong a nga lavi ku participate kerekeni mo ni byela ku ri a hi dyondzeni ku ri mapfalo ma lama kavanyisa ku leta hi swona i nga yimeli ku ya swi endla i ti byela ku ri to ka ni nga ha vi active ekerekeni hi nkarhi lowuya i nga ri active Tivutisi ku ri, Loko no fanekele ni fa, ku ta humelela yini? Loko swo fanekele swi endleka vanhu hundziwa emisaveni, ku ta endleka yini hi nkarhi lowuya? Mona ku ri, evuton'wini lebyi a hi endleli mfundhisi, a hi endleli mfundhisi Mabasa, a hi endleli vakulukumba va kereke. Munhu u fanekele a ti tiva ku ri, mina ni muntshwa wa full gospel. Loko muntshwa i ri kona, hi nga hi nga kona xikolweni, hi nga nga kula hanyaka kona. Wena hi wexe, endla vutomi bya wena byi va na ku hambana. Mo ni mi byela ku ri lava namuntlha vonakaka hi swi vula hi ririmi ra simple ku ve le ku tikeriweni evuton'wini hi lava a va languteka ka mhaka ya vuntshwa va languteka va tlharihile. Loko mi ya xikolweni mi nghena tlilasini mi languta ku ri ku fika la mi nga fika kona i van'wana va tlharihile va ku humeleleni hi vona. Loko nala a ta vutomi bya wena vuntshwa, i ta ta nyika ku hambanahambana. I nge ku lwisi mhaka ya timali, a na wona mali. I nge lwisi mhaka ya vana, a wu na vana wena. I ta ka wena i i nghena ka vutomi bya vanghana va wrong. Vanghana lava ku teka ya endla swilo swa wrong leswi nga ta regret. Vo tala vana va hina a hi leswaku vutomi bya ka byona a nga kuli ku yiwa kwihi. I ku va se a swi nga ha olovi va kota ku huma. Mhaka ya mina khongotela vana va Xikwembu ku a hi dyondzeni ku ri loko hi pfuna Xikwembu vutomi bya hina byi hambana. Loko byi hambana na va ka handle hi ta kota ku va Xikwembu xi hi xaxameta hi lwa hi humelela. N'wana ku ri n'wana wun'we la ka Minginisi a nga swi kota ku va a cinca community leyi loko ntsena vutomi bya yena a byi xaxameta na Xikwembu. Loko ntsena nyimpi ya yena a twisisa ka Xikwembu yi fanele yi va njhani. Hi hambana na mhaka ya vanghana na mhaka ya ku ya kwihi, hi ta vona Xikwembu ta hi pfuna xi hi katekisa. Hi ta vona matimba ya Xikwembu ma ta vonaka evuton'wini bya hina. Hikuva Yesu Kreste a hanya eka hina. Muntshwa swi nga endleka sweswi ti-service ta vantshwa ti nga ri kona, ku hlangana ka vantshwa nga ri kona, i nga yimeli crowd. Wena hi wexe i nyiki nkarhi wa wena na Xikwembu xa wena. Hlaya ra Xikwembu i khongela, ta vona sweswo Xikwembu ta ku pfuna xi ku hlawutela laha fanele hanya kona. Lavo vo hi ta yimela ku va hi hlangana sweswi a ni nchumu ku a hi le ku hlanganeni. Nyimpi leyi nga ku lweni yi nga ti boxeketini hi ku ri na wena a wu kombelangi direction ya ku i fanele yi yimisa ku yini. Xa vumbirhi i ku khongela na ku hlaya Rito ra Xikwembu. Tanihi vana va Xikwembu ku ta ku ri mhaka yo hlamarisa swinene loko ku ri leswaku ri hi fanele hi swa Xikwembu ku ri nyimpi hi fanele hi lwa njhani mara hi nga ri na tlhari ra ku lwa hi rona ku nga Bibele. Hi nga na tlhari ra ku lwa hi rona ku nga xikhongelo. Swilo leswimbirhi leswi swi famba kun'we. Swi fanele swi famba swi ringana ku nga rhangi xin'wana xin'wana xi sala ndzhaku. Hi ta vona nyimpi ta hina ta hlula. Kokwani, mhani wa mina, papa mina, loko ho hanya vutomi bya ku khongela na ku hlaya ra Xikwembu, nyimpi kumbe vutomi bya n'wina yi nga ka yi nga mi hluli. Nyimpi kumbe vutomi bya n'wina mi ta va mi hluri hlurisisa hikuva Xikwembu xa hina xi ta nyika matimba ya ku hlula. Mone ku ri xikhongelo na ku hlaya ra Xikwembu swi endla yini eka hina na? Lava nga dyondza sayense ve ri na leswi vuriwaka catalyst kumbe mo ni tisa mhaka ya ku ta kota ku tisa hinkwenu i mhaka ya ku ri Xikhongelo na ra Xikwembu swi fana patsa na xivirisi. Loko xivirisi xi cheliwa eka fulawuri, fulawuri ya kukumuka. Se loko munhu a hlaya ra Xikwembu a tlhela a khongela, vutomi bya yena bya ximoya bya kukumuka. Amen. Wa ndlandlamuka munhu yaloye. Yes. Hi ku pfuna hi matimba ya Xikwembu. Haleluya. Se a na ta ku eka n'wina Ku va hi ta vona ku loko xa Xikwembu xi ta hi directa kahle, hi nga hambana xikhongelo, hi nga hambana vutlharisa. Lava nga van'wamintlangu sweswi hi mhaka ya confidence leyi nga kona, ta vona bolo a ka ha ri yona kumbe kumbe mitlangu leyi nga yona a ya ha tsakisi kahle. Hi mhaka ku yini na? Ku laveka vanhu spectators. Vana va ta ba mavoko a a mi ta vona na na game leyi ya cinca. Se xikhongelo xi fana na ti-crowd leti nga kona stadium ti karhi ti ba huwa ti ku ri endlani swona. Se na hina loko hi khongela hi ta ra Xikwembu hi ta vona ta ta munhu hi ta vona loko hi khongela vana ka Xikwembu it goes straight straight xa ka Xikwembu Xikwembu xi hi direct. Xi ta hi komba swivono ku ta ti lavakulu va ta vona swivono. Munhu a yiva ku ni vone Xikwembu, Xikwembu xi ku hi ta famba hi ndlela leyi. Ku nga ri ku ti endlela swa yena ku ri leswi Xikwembu xi nga n'wi komba swona. Loyi hi hlaya ra Xikwembu. Loko hi khongela ta vona Xikwembu xi ta hi nyika ku rhula ka xiviri. Vutomi bya hina byi ta tshama byi hlayisekile ku Xikwembu hi ta va ri kusuhi na xona. Eka buku ya James yi komba kahle ku tshama ri kusuhi na yena yi ta tshama ka n'wina. Hi tshama hi kusuhi na Xikwembu hi hlaya ra Xikwembu. Hi tshama kusuhi na Xikwembu hi ku khongela hi masiku hinkwawo. Ko twa ku ri hi khongela hi nga rhukeli ku khongela. Loko i mzalwana siku ra sungula hi 12 o'clock na ya nampundzu ku nga vusiku ti tlhela ya pela futhi i nga zangi i khongela i nga zangi hlaya ra Xikwembu. Ah, ti vutise ku pela pela. Hi yona nyimpi leyi ni nga ku lweni na. Hi yona direction ya ni la direction ya leyi na. Va ka hina a swi habini a swi olovi. Nala i le ku yiseni ka ku khoma Bibele ka n'wana twa swa ku endla swin'wana. Mhaka i lwisana ni hlaya ra Xikwembu. At least once chapter yin'we hlaya mi pfula okay namuntlha ta ri ri chapter na leswi swa ku ri kusuka makumu ka fika makumu mi ta kota ku kula. Mi nga koti la ka ka ku teka vhese mi hlaya yona mi tlhela u humelela yini chapter hinkwayo a ku teka yini la vuton'wini la ka chapter leyi mi ta mi ta Xikwembu ta mi pfuna mi ta ndlandlamuka rito ra Xikwembu ri everything evuton'wini bya hina hinkwaswo leswi lavaka swi kona laya loko hi hlaya rito ra Xikwembu loko hi khongela hi ta va mi yisa hi ta kula hi tlakusa Xikwembu Xikwembu xi tlakusiwa aleluya yes amen last point ku nga point ya ku hetelela A hi aleni ku separetiwa eka Xikwembu xa hina. Hi ala kumbe ku susiwa kumbe ku namurhutiwa eka Xikwembu xa hina. Hi ala njhani na? Hi ala hi ku baleka vutomi bya xidyoho. Phela leswi ndza ku n'wina mi nga swi koti ku khongela 5 minutes, a hi ku khongela mi swi koti, i vutomi bya swidyoho lebyi mi nga eka byona. Ku va na mi tsandzeka ku hlaya Bibele leswaku n'wina mi nga swi koti ku hlaya Bibele kumbe mi nga mi nga na matimba ku hlaya Bibele, i xidyoho. Xidyoho xi fana na ntsandza. Loko munhu a rhwele ntsandza, a nga nga ti express, a nga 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 vuli nchumu hi ku i le ku tikiweni. Mi to vona munhu wa kona a chochovana hi ku ri i le ndzeni ka swin'wana. Se a hi lweni ku va hi huma eka vudyoho lebyi nga hi namarhela, hi ku byin'wana bya vudyoho lebyi hi namarhela hi ku hatlisa, kambe hi lwa hi masiku hinkwayo ku khongela Xikwembu hi pfuni hi hanya vutomi bya ku tenga, vutomi bya ku basa, vutomi bya ku tshemba Xikwembu. Hi ta vona tinyimpi hinkwato, hi ta hlula ku fana na Davhida. N'wana ku ri tanihi vanhu va misava, swi le ka hina kumbe matimba ya le mavokweni ya hina ku va hi lava ta tiphina hi vukreste bya hina, ku va ya ta vona matimba ya Xikwembu ya tirha eka hina, swi le mavokweni ya hina. Loko hi tilimita, hi limita Xikwembu ku hanyeni ka hina. Loko ku fanele ku tivisiwa xikhongelo xa ku titsona swakudya kumbe xikhongelo xa ku khongela xa ku khongelela, mi nga ngheneleli ku kahisa, is as equal as ku ri mina nga matimba ya Xikwembu ma ni tirhela. Swi ringana sweswo. Va ka hina, xikhongelo i mukhusu lowu nga ta hi tirhela loko se hi ri matimba. Ku ba nkarhi xiyimo xi ku pressa ku fikela nga ha swi koti ku khongela. Loyi a nga koti ku swikhongelo leswi a nga swi endla, leswi hi swona swi nga ta ku tlakusa i tlhela i recover nakambe. Mara loko u lava ku tshama swi endla, loko xiyimo xi ku khonara, xi ta ku tikisela, i tsandzeka no tlakuka. Se a hi dyondzeni mhaka ya ku khongela na ku khongelela, hi nga hambana yona hi masiku hinkwawo. Hi ta vona Xikwembu xi ta vulavula na hina. Laha hi nga hlaya kona hi twa ku ri a fanele a twa swigingi kusuka ehenhla ka nsinya wa rhebeyi. Swi endla logic sweswo? Swa twakala na ku swigingi swi nga twala henhla ka nsinya? Hala ku eme swa twakala ku eme swa twakala. A hi fambi leswi. A swi twakala ne? So leswi na fanekele ku vula yini na? Ku va swin'wana swi kota ku humelela evuton'wini bya hina loko swa Xikwembu hi nkarhi wolowo swi ta endla ingaku a swi make sense. Mara ke loko wo landzelela hi ta vona hi ta bosekela. Kota ku Davhida a nga va feyisa valala va yena. U ehleketa kunene a yima a yimela nkarhi wa kahle ku twa swigingi kusuka henhla ka nsinya wa ribeyini ivi a ya va a ya a ya lwa na vona a hlula. Loko hi fanekele hi kota ku hlula, a hi vi na tindleve to leha ta n'wampfundla, hi va na ririmi lero koma ri nga fana na rin'we ra ripfalo ro leha, hi ta vona nyimpi ya hina hi ta yi hlula. Tindleve ta n'wampfundla ti ndla yini na? Tindleve ta n'wampfundla i eriana u twa hungu ra Xikwembu, Xikwembu i ri yini namuntlha. Ririmi lero koma i ririmi ra njhani na? A ri vulavuli leswi na leswiya, ri kota ku khongela ntsena. Ri vona ra fana ri vona ri vona nhongani ro kota. Ri vona eka xihaha ro kota hi ku ri lehile. Se a hi dyondzeni ku va hi endla yini na? Ririmi ri kona. Tindleve ti pfula hi twa ku Xikwembu xi ri yini. Hi ta vona Xikwembu xi ta tirha evuton'wini bya hina. Amen. Hi marito lama, hi marito lama i ku hlohlotela kereke ya Xikwembu ku ri loko hi ta vona vutomi bya ku hlula tinyimpi ku fana na Davhida loyi a nga tinyimpi to tala a nga hluleki, a hi dyondzeni ku yi tlakusa ka Xikwembu hi vutisa ku Xikwembu xi ta endlisa ku yini. I nga Xikwembu xi nga mi pfuna xi mi katekisa ka siku ra namuntlha, xi mi endla hi tintswalo ku ri nchumu wun'wana na wun'wana lowu humelelaka evuton'wini bya hina hi nga wu teki wu humelela. A hi laveni Xikwembu wa Xikwembu hi khinsana, hi hule mahlweni ka Xikwembu. Xikwembu hi le xiyimo ni endlisa ku yini? Xikwembu xi ta hi guide, xi ta hi direct. Amen. Hi ndlela yaleyo hi fikisa sweswo emakun'wini ya hungu ra hina ra siku ra namuntlha ku ri a hi yeni hi ya fana na Davhida, hi vutisa hi swa vutomi bya hina, hi vutisa hi ku khongela, kutani Xikwembu xi ta hi direct, Xikwembu xi ta hi siya. Ko twa ku ri vutomi bya hina byo faneka bya vutomi lebyi nga centered ka Yesu Kreste. Loko ho teka xitshamo hi tshamisa Yesu Kreste a languta everything swa hina, hi ta vona hi ta boxekela. Mara loko yena hi yexe ho tshama hi ku leswiya i ncini, hi hlamula ho leswiya ni ta ku i, leswiya i ncini, ha ni ta ku i, hi ta vona hi nge heli. Ka xitshamo xa hina a hi tshamise Yesu Kreste, ku va yena compass, ku va yena makombandla, ku va yena direction ya hina, hi ta vona hi ta kuma direction kusuka eka loyi. Hi ta vona tirheni ta hina ti ta khoma. Loko hi fanekele hi khongela, hi ta khongela hi boxeketa. Loko hi fanekele hi huwelela, hi ta vona Xikwembu xi ta nyika matimba ya ku huwelela. Loko ntsena hi endle swilo swinharhu, ku nga ku tshama hi ti tiva ku ri hi amukele Yesu Kreste hi ti tengisa, ku nga ku tshama eku khongeleni kun'we ni leswi hi nga ra Xikwembu, ivi hi tlhela hi tshama hi minkarhi hinkwayo hi vonise leswaku leswi swi endlaka a hi bloki kumbe ku fambafamba ka matimba ya Xikwembu. Aleluya. Kereke ya Hosi, Xikwembu a xi hi pfuni xi hi katekisa ka siku ra namuntlha hi dyondzo leyi hi kumeke evuton'wini bya hina leswaku ri loko hi ta vona swa Xikwembu swi hi tirhela a hi pimisa ka Xikwembu. Mani ku ri it's not too late kumbe a ku se va late evuton'wini bya munhu. Ku na swo tala leswi nga swi endlangiku hi ku twakusa ka Xikwembu. Mara ke namuntlha na ta kumeka un'wana na un'wana a teka nkarhi wa ku va teka xivoni lexi a languta vutomi bya yena ku ri vutomi bya yena loko a byi langutisa xana swi nga ka swi nga ha kotekani kumbe ku leti ngopfu ku ri a nga tlhela a refocus-a a languta ka Xikwembu, Xikwembu xi nghenelela hi vona vutomi bya yena byi moldeka, hi vona vutomi bya yena ku va vutomi bya ku hlula hikuva a tibyela ku it's not too late Xikwembu na ha lava wena ndzi pfune. Sweswi ni vulavulaka ma swi vona ku laya a ni twangi Xikwembu laya a va na nkarhi wa ku yingisa ku Xikwembu xi ri yini no nghena. Mara ke namuntlha ni ri it's not too late kumbe a swi se va late Xikwembu xa hina ka ha ri yena Yesu Kreste eka buku ya Johani wa tolo wa namuntlha la nga heriki a nga cinci hi yena wa tolo loyi la nga heriki leswiya byi mi nga yi teka Xikwembu xi nga ri kona mi nga tlakusa ka Xikwembu loko namuntlha mi yima ku Xikwembu eka bisi liyani ni ta eka wena lawa ni pfuna Xikwembu xi ta nghena xi directa kutani vumundzuku bya n'wina kumbe leswi mundzuku na swa byi byi va xiswona byi va xiswona evuton'wini bya n'wina hikuva hi yena wa tolo namuntlha ni mundzuku kumbe ni la nga hina so hi ta teka nkarhi lowu hi languta vutomi bya hina hi languta ti-areas leti to ka hi nga tirhangiki kahle loko Xikwembu so swi suka ku hina munhu hi yexe u fanele a vula ku Xikwembu laha a ni endlangi kahle ni kombela tintswalo ka ha ri ka lembe ra chari ku nga lembe ra tintswalo tintswalo ti nga va ka vutomi bya n'wina ku loko ku Xikwembu la direction xi nghenele xi ni direct na n'wina mi ta yima vumbhoni mi ku Xikwembu le ku voneni ni vona matimba ya wena ya ni pfuna rito ra Xikwembu a ri chumayeriwe siku leriya a hi karhi hi ba hi mavoko siku leri a hi karhi hi ya hi tikomba hi ri ku tikeriweni ni vone Xikwembu xi ni tsundzuxa ni tirha hi swona mi ta vona vutomi bya mi ta boxekela ka nkarhi lowu vana na khongela ni kombela n'wana un'wana a ti endlela favor a languta Xikwembu kumbe a teka vutomi bya yena kumbe mbilu ya yena a yisa ka Xikwembu Xikwembu lexi xi ta hi direct Xikwembu lexi ta hi komba exactly where we are from lava yaka xikolweni loko ku tsala ntirho loko ntirho wa makiwa a vona va va ba dash va ba leswi hi swona ve ku na small correction va ku laha a hi nga lavi manana a hi lava tatana so na hina vutomi bya hina loko na ha ta na khongela un'wana na un'wana a teki nkarhi lowu mbilu ya yena a yi yise ka Xikwembu xi n'wi reveal-ela exactly ka area leyi nga ku ri a nga twangiseka ka xona then ivi a ya khongela eka nkarhi wa yena kumbe a khongela on his own spare time kumbe hi nkarhi wa yena a ku Xikwembu ni ku vonile ni pfumbile laha na rectify kumbe na koreketa sweswi ku ya emahlweni ni pfuna tinhla ta wena ni pfuna khongela ni pfuna hanya vutomi bya ku tenga kutani Xikwembu xi ta hi kotisa. Haleluya. A hi sukeni hi yima hi ta kota ku ya khongela. Xikwembu lexi hanyaka le ka ntikalo wa siku. Xikwembu lexi hanyaka Jehovha wa mi vulavurile vutomi bya hina tanihi vana va Yehovha hi wena. ta twa kusuka ka wena Xikwembu xa matimba ku ha khongela hi eka twa nkarhi lowu. kusuka ka wena ka tinyimpi leti hi Loko ti munhu lwaka kwetsima Yehovha wa hi tsundzuxile. ka tinyimpi leti hi hlanganaka Loko na munhu tona kwetsima wa hi Xikwembu kombisile. hi ya twa Hi kusuka laha ka Xikwembu xa wena hina hi faneleke hi endla ha kona. Yehovha ha ku Leswaku yingisela Jehovha hi ta leswaku vona i hi vutomi byela bya leswaku hi lwisa ku yini Leswaku tinyimpi leti Jehovha hi ta vona matimba ya swiyimo leswi hi hlanganaka na swona Na khongela Jehovha Xikwembu xa ku ku sukela lulama. ka Hi leyi nkarhi wa ndlela ya namuntlha wena. ku ya mahlweni hi ya rhanga hi twa ka wena ku wena u ri yini Xikwembu hi tinyimpi leti hi hlanganaka na tona moya lowo kwetsima tirha evuton'wini bya hina fambafamba evuton'wini bya hina hi vito ra matimba ra Yesu Kreste wa Nazareta na khongela ta ra Xikwembu xa ka Xikwembu xa matimba hinkwawo hi tshembekile wena Hosi ya tintswalo hi tshembekile wena Hosi ya ku lulama ngopfu Xikwembu xa matimba help us hi pfuni hi pfuni hi pfuni Yehovha hi lava ku twa hi lava ku fambisiwa hi moya wa wena hi lava ku fambisiwa hi ku twa wena hi lava ku fambisiwa hi ku directiwa hi wena eka swiyimo hinkwaswo hi lava ku lwa nyimpi leyi faneleke hi lwa yona hi rhanga hi twa ka wena leswaku hi lwisa ku yini yehovha yehovha u xikwembu yehovha u tsakile yehovha u hlulekile u ra hina hi laha ku nga heriki hi vito ra matimba ra yesu Kreste Va teke va endle tintswalo va pfune va endle tintswalo va endle matimba va ta famba na i kona va ri ra wena va konya xikwembu xa hina hi rindza ndzilo eka tilweni eka rito ra wena rito leri a ri hlayiseki timbilu ta vona hi vito ra matimba vito ra Yesu Kreste Nazareta ha ku tlangela ku tshembeka ka wena evuton'wini bya hina ha Yesu Kreste la hanyaka amen. Ka nkarhi lowu hi nga ka wona hi le ka nkarhi wa ku ri a hi koti ku va hi tlhandlekana mavoko lava nga tsanangiki enyameni le moyeni kambe lexi endlaka loko Xikwembu xa hina a xi na geographic distance Hi ta eka Xikwembu hi mbilu hi ku pfumela. Hi ku ri loko va ha khongela hi ku fambisa voko, xitlhavi lexiya Xikwembu xa nga xi ta nghenelela. Leswi tsakisaka hi ntirho wa hina i mhaka ya ku pfumela. Loko hi pfumela, Xikwembu xi kota ku tirha. Se ka nkarhi wa sweswi, hinkwavo lava nga tsakangiki enyameni kumbe le moyeni, Va ta yima yimisa voko ra vona, kutani hi khongela hi va axara va tshona mahlweni ka Xikwembu, matimba ku horisa ya teka ndhawu. Haleluya. Lava nga pfukangiki hi ta swi vona ku yimisa voko then ivi ya khongela. A hi tshembeni. Xikwembu xa hina ni le ka ntikelo wa siku hi lava vulavula Xikwembu va yimisile mavoko hikwalaho ka switlhavi hikwalaho ka ku vaviseka loku nga kona kona. Xikwembu xa tintswalo eka rito ra wena eka buku ya Tipisalema 103 u te Xikwembu xa hina hi horisiwile emavabyini hinkwawo na khongela Xikwembu xa ku lulama ni nga release authority ya matimba ya ku horisa ni ri matimba ku horisa a fambafamba emirini ya vona kusuka emilengeni ku fika enhlokweni moya lowo kwetsima secha kambisisa switlhavi hinkwaswo Yesu Kreste i file exihambanweni hi timbanga ta wena leswaku eka vuvabyi byi kumbe byihi, eka xivavi xihi kumbe xihi, hi timbanga ta wena, hi ngati ya wena ha horisiwa. Ni vulavula ku horisiwa sweswi ka vana va wena, ni vana va wena hinkwavo lava nga ku tweni ka ku vava va horisiwa hi matimba ya Moya lowo Kwetsima. Na ku khensa ka Xikwembu xa mina u swi endlile hi ku pfumela ka hina. Na ku khensa Xikwembu xa mina u swi endlile hi ku tshemba ka ku Jehovha loyi tshembeka wena Xikwembu xa tintswalo wena wa hi hanyisa. Ni vulavula rihanyo lerinene ta ku hanyisiwa ni vulavula miri lowunene lowu nga tempele moya lowo kwetsima moya lowo kwetsima a fambafambi ku va miri wa ku pfumala swivavi ku va miri wa ku pfumala switlhavi hi matimba ku horisa na Xikwembu xa mina i va rilizeke eka nkarhi lowu na ku khensa sweswi ni la nga heriki ni swo ka tintswalo va yi ku tshemba xa ka tintswalo xitlhava xa hanga xa ri kona a va vuli nomo Xikwembu xanga horisiwe timbanga ta wena Xikwembu xanga horisiwe matimba ya wena u ta vona amukela ku horisiwa na ku khensa ku Jehovha u tshama ni ri tingana matimba ya wena a yi tluriwi hi Yesu Kreste wa Nazareta amen Amen. So ka nkarhi wa sweswi hi fikile emakun'wini ya service ya hina. N'wana Xikwembu a xi hi endle hi tintswalo xi hi kotisa eku hlanganeni ka hina haleno. Leswi nga swi kuma a swi swa hi tirhela, a swi swi ya hi pfuna hi ta ma tinyiko hinkwato masiku lawa kurisisa. Munhu ku ni ta teka nkarhi lowu ve ni ntirho lowu ku dya ngopfu ku tlula ndlala i ku tirhisana hi aka mfumo wa Xikwembu. Ta teka nkarhi lowu ni ku ri tatana Balo hi khensile nkarhi lowu Xikwembu a nyikile wona ku hlangana ka hina haleno ivi na ku katekisa vana va n'wina ku va va ta famba throughout the week a va hlayiseka ku kondza hi hlangana nakambe eka nkarhi lowu taka eka yindlu ya xona. O Yehovha Xikwembu xa tintswalo tatana hi khensile nkarhi wa wena Yehovha wo saseka wa siku ra namuntlha Yehovha hi khensa rito leri humeke esiku ra namuntlha ku ta hi aka Xikwembu xa tintswalo ku ta hi dyondzisa ku ta hi hanyisa Yehovha Xikwembu xa tintswalo rito leri Yehovha ri a tshame emindyangwini ya hina Xikwembu ri hi hanyisa ri hi pfuna Yehovha hi vito ra matimba Xikwembu ra na Yesu Kreste Xikwembu a ta hangalaka ni hangalaka ta swilo leri va pfumeli Xikwembu ri huma tindlwini.